IFM News. Police Report. Gahang manen. Idol Dennis, may po iti PNP kami. Naladingit at damag Idol Bernard may samanan nga ama iti napukaw iti biyag na gabo iti panangketel na iti bukod nga biyag manipod iti Batak Ilocos Norte. Kuna ti PNP Batak ti biktima ket agtawan ti 50 ket 3 aging betlayeng tinadakama ta nga syudad naamuan nga ti biktima ket nagusar iti nylon rope nga nang bitin iti bagbagina iti lukodan iti pagtenganda mismo ti asawa na iti nakakita iti bigat ta iti kalman nga dato ket awanan pa iti puot na so tagapuna nga nagtawag da iti doktor manipod ti Central Office ket deklara nga pimusen tinadakamat nga ama namuan nga iti problema iti sakit datoy nga ama nga rason iti nangkiteren iti bukod nga biyag damo na kanulayan Idol Bernard ganang time iti nag-suicide nga rason natin iti nagbalagyan na nga nang kritel iti bukod ng biyag. Maladingitan di hepe ti Batak babeng kini polis ng Kernel Adrian Gayochan gabo da ito nga mga di naman lang inlawag iti panunot na kin i-share iti problema na tabugas na kita maapkapang kuma iti dagsen iti rekrit na Idol Bernard. Malagip iti napalabas nga bulan at daman idin iti nagpakamatay isa taga punang umatado iti bilang datos iti suicide cases iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti biyang ti PGIN natutuloy dato yung programa nga mga solbar kada iti adan iti depression tabi kasagat maniklikan iti kastoy nga pasama ka nang ron nakaduang ket iti adan iti problema iti financial kasama din problema iti soron at iti makikita nagpakpakamatay Idol Bernard. So ti agdama ti PGIN ti speak up I'm here ako na da nakasakanada nga agtendar kada iti tawag yam so far adalan tawag iti kadwa na ket dagiti teenagers ken kastameten dagiti problema lang iti pamilya iti mamamante yung amin danon kadakwada ngem no kastoy nga iti natayngan awan pay dagiti naamuan tayo nga nagpakamang gabut sa madeeranen iti dagsen iti recruit na so condolence iti pamilya nagpasina iti reto nga pasamak iti syudad iti Batak. Iti nagpatnag Idol Bernard so far ang betinaling tatang di manon manipod kredi police journal iti pitog iti INPP o barbaring agbalin nga peaceful iti nagpatnag Idol Bernard. Damang pelang manipod iti PNP Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aremen.